gbuba ka malila sisto. A ma n-nyɛ sisto. M mini a ŋun lee nyɛ sisto ka lala ka bɛ. Alaikum salam. Man kuli paala sambani ŋɔ na ka nya a kom. Naa zuɣu a di minutes n ni mi daa mi ni a be sambani ŋɔ ni na lan kom. A daa lan di a yuli. A di kaatiri ma mi. Man kuli nya m mi a to a ʒiya m-booni ma m mi paana wula ka n kaai. Oo a ʒiya ʒiri ma ka ti lee chaŋla wula? Lahabali kaman ʒiri kpɛri ma ŋɔ maa mi yi biɛɣu nyɛ ka bɛ dɔha m bi niŋdi koi n kuli bi vuri paara polo ŋɔ ni. Lala? Ai! Hum! Lahaʒibisi kaman nyɛ sambani. Ashee bia maa a ni daa kuli yɛl o ni o yi diri bili maa yɛla ni maa ni o kuli yi o yɛla ni. Man kuli nyɛ ba bɛ ni shɛb shɛbiri bɛ maŋ shɛbiri shɛli sa sambani maa ni maa dabiɛm gba man kuli man nintihi ayi ŋɔ n kuli nyɛ ba yi Kula sambani ni. Bɛ sa sambani ni. Ka ka o nini bi taɣi ma a ni daa pun bi yɛla. Bɛ yɛn yi m-paari sambani maa ni. So maa ti tiŋa. Bɛ yi m-paari sambani maa ni ma ʒini ma pahi suɣulo ʒini ma. Ti mo yi ha nyɛvili. O zo nyɛvili a ni je shɛm suhu o dari ma mi. Ai din tooi dara ti mo n-kuwa nima a nyɛrila zaa kuma o ni zaŋ o noli ka o kpari shɛm. Ai man chɛ ni n yɛra man suhu saɣim ni ni man ni nya o ni zaŋ o noli ŋɔ n-kpa ti ŋɔ kpari shɛm. Ɛɛ nyini. Dabiɛm gbaai ma. Ka daa kamina nti zani kpiɔŋ ma. Jaɣa ni o Kaman kpari. m mini a nyɛla yim maa. Oi! To ka a shiri ka o yɛri nɛma niŋ ŋɔ maa, ka di ni nyɛ din kpe shɛm ŋɔ maa. Yi ka dabba maa ni dol o maa, ɛhɛ. M bi yaa naa yim Razak yɛla. Ka nyin ka yɛri maa, ka bɔya taali ka bɛ lan yɛri a mini Razaku. Din lan daa kul ʒila kpe ka so gba kana ti yɛli ma, Zuŋɔ n zo hal a bi zo n zo gba. Ka n zo kanna ka a mini o gbibi taba m-mɔɣisiri taba n-zo ninni. Waato a kamina ti yɛli ma a bi lan zɔri shɛli. A lan yul o ni bɛ boli ya la dapaɣ shɛli a ni na ʒi nya. Waato a nini bi tiɣi ma bɛ ka lala? Man ni je shɛli din ka nyin bɔra bɛ o. Waato nyin suhuyurilim gari man suhuyurilim bɛ ka lala? Ni yɛri a maa, ka a yi bi bari yɛtɔɣ shɛli din yi ti doli di nyaaŋa, nyin yihimi daalahichi faa yɛtɔɣ shɛli yi ti doli di nyaaŋa. Yɛtɔɣ shɛli ti doli di nyaaŋa, nyin man yihimi a daalahichi. A bini maa nyaŋya pam. Gula n ku lan deei li. Razak yɛn kpi. M min o yɛn kpi. Wula ka a kaɣili ma lala dundɔŋ maa? Wula? N zaŋ kpe biɛɣu neera zaa, biɛɣu neera zaa, ka wula a di ku ti mi? To kum ti ka vuhim. Kum m mini Razak zaa ka bɛ sɔɣi ti yiŋ. N ku lan teei ka a yɛtɔɣa yi kuli maa, wula? Yɛtɔɣa kam Naawuni pahi ma suhu. Naawuni pahi ma suhu. Yaari nyɛ bɛ o ka n yɛri alahichi alahichi bi bɔri ni o zaŋ li tum tuma shee a ni dii ʒi duu ŋɔ ni n dii nya m-pala a nini bihi ayi ŋɔ din be ma m-bala to bela ka a na nya maa n zo ti chaŋ ka n zaa bela ka a na nya maa Jɛnfu bela bela ka a na nya maa oi. A bɔŋɔ maa a ku kpɛri goli ni a bɔri ni o doli a ni kpɛra bee? Nyama a tɔ o jɛrili n bala. Di yɛn ni. A bɔri lala pam. Ko nyuri yin mali a ŋuna a toorila kom. Tala ka yi zaa nyu maa kaman ti nyu ka nyɛ ya yɛma ya wuya ka a nyɛma ya ai ya m bi yɛn doya chani ti polo yaa wuya wuya ka a tu zaŋ ma chani ti ku yɛma n ku yɛma n ku yɛma ai. Noma daa nyin taai naanzu a yi bi yɛma yaa naanzu zaŋ ban duŋ ŋɔ naan ku tooi yɛma yaa. Yɛm jɛrigu jɛrigu n doo sorry. Naba jɛrigiya pam. Yɛliya, Nyaanzu a ti ma binshɛɣu m-po nya m baaba bua maa nyɛla bagi maa. Man di nya bi yo ni nya o. Nyaanzu m baaba bua maa baya. Nyama, o yaa ku ma yo. Zak maa ni daa chaɣ ti chɛ fila ka ʒiri maa, a ti zo paɣa maa. A ti zo paɣa maa. Nyaanzu ka o Kaman kaman o daa dihi ma la vi shɛli kaman ni yiɣisina n na ʒi n-di lala vi. Domin boli chɛ ka n yɛn yi o daa dihi ma la vi. N daa kul yila m-bɔri yɔɣu kanna nti mi o mini o taba ka bɛ kul laɣim a mi niŋ sunsuuni kaman dindali maa fim ka m bi daa yili ka n wolim n-wolim o ti sɔŋ tiŋa. Di daa kul tu gba ni o lihi kaman a mi m bɔr o zo m-bɔŋɔ ka n yir o maa ka o yɛn ti ma ka o zaɣisi Naanzuo di zuɣu di tu ni a saɣis o. A nyaya kaman Emma mini a mi mali problem, di bi tu ni o zaŋdi o nuu kpɛhi di puuni domi o gba zaa nyɛla ŋun yɛn kuli doo yuli. Thank you Ndo. N daa yɛli ma di teema yɛltɔɣali. Dabisili dali m-bɔŋɔ. N daa yaai gola n-gɔri shɛli n-nabi n daa eemirila tom irim wuhi shɛli ka chaŋ ka di bi kiliki ka n kunna ka n so ku kpɛma wuhi shɛli na ka n kana ti nya Feruza. That same Feruza maa. Feruza. N-doo Naawuni zuɣu di tu ni a ʒili a ti zo paɣa maa. Nyama. Ei! O daa ku tam. Di ku jio, di ku jio, maka ku, maka ku jio. Chɛrigu nya a nya ti ni yaa ku gbubi yɛtɔɣ shɛli kpe ŋɔ maa, Naawuni so ti kuli ka a ti yɛlim ma bee ka a yɛli Feruza ni ti zaŋ o mi yina ti yɛr o yɛtɔɣa. A bi binshɛɣu a bi lahi nya n sani, m bi lahi yɛn da binshɛɣu ti a. Laa? Ni ŋɔ, man ku ya. Amaa jima ŋɔ, mira. Mi ka ti ku yo a jo din Yi ŋɔ yɛla ni kaman yɛla ni la nyɛ shɛli. Nyama, n ku kanna ti nya Feruza o min o taba, ka bɛ ku tur a mi, ka o fo o noli, ka bɛ tur o, ka o fo, ka n guli ni nya nya o ni yɛli shɛli bee o ku yɛli. O bi yɛli shɛli, ka bɛ tur o hal nti tur o jira ni, ka o fo. A mi ka man ku nya laa ka zaŋ fu n suhuri a bia mam hali ka n lihira diri a nya wuhi shɛli action shɛli ni daa yɛn niŋ ni maa yi daa naan yaa galim ma n na bi amaa a sista n ka ni yɛn niŋ shɛm. Zak, a yɛn ma ni ku nya cham naanzu chɛ ka ti yo ti dam chɛ ka ti yo ti dam. Ko chɛrili m ba, m bi ya yaa yim yɛtɔɣa maa yɛla. Tɔ! A nya n yɛn ku yɛri li shɛm maa, ti kɔŋ kula yiŋa ka o ti ku ʒiya ka mani mi ʒiya ka o yɛli li ka bi baŋ ni yiri ŋula ti yɛrila o yɛtɔɣa. Ka o foma, a wumya bee o ka pali la man yɛla a nyin bee n yɛli li ka bi wum ka o ni naai binshɛɣu m bi lahi yɛn tan ti a. Ɛhɛn, m bi lahi yɛn tan ti a, a mi bi lahi yɛn doli ma chaŋ shɛli polo. Yesaya, man ku lan yɛli shɛli gba, di chɛ ka man ku kɔŋ noli tuui. Ɛhɛn, ti foma. Russia. Sam. Ʒiya ka yi na ti tuma polo kpɛri na gba a mara kani ka sam sam maa ni polo n bɛ ni n je ni nyɛra a ʒini shɛm wula bo n-lee tabi Lee n-gariga, lee n-gariga n-chɛ bia maa suhuyubu maa n-to ka o zuɣu din sum o bia ŋɔ tuma mini di ma bia zaa duu ŋɔ ni nti n zo ni ma. N zo n zo so ŋun kpɛri ma n sani maa a ʒi Maimuna Maimun kpari ma. Maimun kpari ma kuli nyɛ ba sambani ni Naawuni ka nachimba maa kuli zaŋ o noli ka o kuli ŋ-ŋ-ŋ-ŋ-ŋ ka kuli vuli o shee ni n-gbuba ka n zo Maimuna a ti kpɛra kpɛŋ ŋɔ ni o ti yɛli n-ŋɔ ka o kpɛra duu ŋɔ ni ti niŋ ma n-ŋɔ ka o kpɛra duu ŋɔ ni ti niŋ m mini o n-ŋɔ ka o kpɛra n-ti yɛl o hali ti yɛl o ni di zuɣu ka o kpari yiŋga yiŋga bɛ ka bo furo ni o ti ŋmaŋ n-chɛ ka o kpari yiŋga yiŋga zali zali ka bini N tuma hali ti yɛli ma ni ka n daa chaŋ Maka nti zu ni o ma ŋuni n-daa yɛli li. Ka daa ʒiri ka ŋma. Ka daa ʒiri ka ŋma. To a nya hali doli bee o a nya n gbubi hali do shɛli ka bia maa bi taɣira tam kam n yi yɛl a o yɛtɔɣa. yɛltɔɣa a je ni a zaŋ tum tuma. A ʒiya ka n suɣili a wumya bia ŋɔ maa yaa ti zaa bia m-bala maa di zuɣu ti bia ni o ko yi niŋ binshɛɣu maa di tumi kaman a sɔŋdi a suhu pam a nyɛla a bia ka ti baŋ ti ni yɛn wumsi o shɛm ka saɣisi o shɛm ka o ti be ka dahin shɛli. N wumsi o ka saɣisi o ka o tuma ni binkɔɣila. O ku tuma maa nti yaagi o noli o nina pita n-yɛli ma ni n kɔɣisi ka yi yaa. N zo maa di beni. A lee bo mi ni n chaŋ ti boli n zo maa na bee? To a nya n gbibi hal shɛli ka bia maa nini bi taɣi ma maa, o bi ti ma jilima, o bi kaɣisi ma ka m mali viɛlli. Bia maa bi mi ni n tibisa ka so a sani mi ka di Din ŋuna ʒiri ka ŋma. Ʒiri ka ŋma m-pa Amida. Wato mani n-je Amida, nyini bɔri Amida, to gbibi a bia. A nya, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a da ka Amida yi yili ŋɔ bee ka n yi yili ŋɔ. Piima dibaayi maa. Ka n yi yili ŋɔ, ka Amida yi yili ŋɔ dibaayi maa. Amida. Amida. Naam. Kabla. Ma. Amida, alaafee ka n bɔra. Ni alaafee ka n bɔra, a guli n nya. M baaba ya, m baaba nya. Amida, bɔntali ka a tura a Amida, m bi mi a ni ŋɔ hali. M bi mi a ni ŋɔ hali. Bɔnda saha ka a lee pili ŋɔ hali. Dama a ma yɛli ma a ni tu o mini o zo ŋɔ tuhi shɛli. Bɔri ni n yɛli di bi turi ni di lihi ni ba ŋun ŋɔ bi dɔɣi a zuɣu a ni tu o amaa ba ni nyɛ ma ka m paɣa nyɛ o la zuɣu a ni ma m-bala a ku yɛn taai ma dɔɣi o ŋun ŋuhi taai ŋun ŋuhi dɔɣi jilima shɛm lala n-tu ni a ti hal di sani gba jilima. Dinzuɣu Amida di bi tum a wumi. Ɛɛ lala dee nachimbili so bɛ ni yɛri maa m-bi mi o. A mi ninvuɣ maŋli n-nyɛ o bee ninvuɣ yoli m-bi mi o. M mi mi ni a ku saɣi doli ninvuɣ yoli. Dinzuɣu kpaŋmaŋmaŋa di ti di ma vi. A wumya? Di ti di ma vi. N dee suhu bɔr o ŋuna bee o suhu bɔra n bi bɔri samban ni biɛhigu yoya yoya. N dee baŋ ni a suhu bɔr o ka o suhu bɔra a, n chɛ ka o yi polo ka di niŋ din tu kamaata ni di niŋ shɛm. A gba a yi ti ninkura n chɛ ka n naan wum naŋgbankpeeni kpe a mini a ma sunsuuni a o mini doo n yɛn wum Sister maa ŋuna ma maŋ mi ka o niŋ pam mani bɔra bɛ O niŋdi shɛm maa n jɛmdi di paagi ma. Di jimdi nyɛla ni ku chɛla n chɛlo ti zaŋ niŋ n mi nyɛla bɛ a bi bɔri ma. N bɔra amaa sister maa ni niŋdi shɛm maa di chaŋ ka n suhu bɔra. Ai di niŋ ai di ŋuna a gba di pun jɛma mi bee ka lala. N cham ni di paagi ma. Ma yɛltɔɣa yɛn ti ma yɛltɔɣa shɛli di wali n paagi ma n kana. Man pun yɛla ma ni bilisi yɛla. Ai bumbo ai di zaa je che taba. Di yɛrili la. Bɛ man ku yɛ man daa bɛni ka o niŋdi o shɛli maa. O ka o niŋdi shɛli maa di bi ŋmanila ka paɣa n-nyɛ ŋuna di bi ŋmanila ŋun yɛn ŋun be kuli la. Man yɛla miya so ni mali asaawara ni a mali ŋɔ maa so a ku mali li. No di tu ni mali asaawara ŋɔ maa ka a gba zaŋ a pahi ŋuna ka di nyɛla yɛli ŋuna a yɛn advice la a kpee maa ni tima amaa a gba yi lan yɛri ŋɔ amaa saɣindila yɛltɔɣa pahi ya suhu n mi ni yɛn niŋ li shɛm a wumiya so ku vaanya binshɛɣu kam bahi ŋun ŋuna ŋun ku tooi ŋun so yurilim ku tooi zaŋ shee maa ni bɔri shɛm Banya, kana, pata ba ni ta ya. Tata shuda. Mwa du ma bo. Kala ngo ma sha. De kwa yo. Ko. Dama nya te pam. Ngwa ngwa ma ha. Yo ja yo ya. Yo yo. Yo yo. Hey! Hey! Hamida marasa biɛhigu n di nyɛ so shɛli ni yɛn dola woligi bi biɛhigu maa ka bi woli taba di naan niŋ ma nyaɣasim pam n yi walinli mini na walinli chɛ. A ʒiya yaa ka yɛltɔɣa bili ŋɔ nyɛ din ka a zaŋli wolisiri bala Ka n zaŋ wolisira wula ka n ku zaŋ wolisi? Ai ka ku wolisi o kpeeni ŋ-ŋɔ ka ku yɛli ma ni ti a lan nyɛli ka ti yɛn zani ka o woligi o mini bia maa ni ti a lan. N zo maa ninni ka n wolinli jɛ maa. Zamaatu bina ka n tɔɣisiri binshɛɣu ti yɛn woligi. Chɛɣu n-yɛla. Bɛ ka bɛ kanna tumdi bɛ laalaata maa ka yi ni yurilim kpe ŋ-ŋɔ. Di zuɣu yi ti ku kana kpe ka nya bɛ zaɣ yino kam, yin kum ya o. Dom bia maa n yɛl o mi je, yi wumya? Bɛ hal yi kana kpe ka bɛ nya o, yin kpɛm ya puuni maa biɛla, yi nya ba. Bɛ ni chɛ ka bɛ ku be. Ŋun zaŋ ma na, o daa ku zaŋ ma mi na nti wuhi kpe. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam, kpaŋ ya yi maŋ ka yi tum tuma maa. Aʒia, suhudoo beni. Din dii nyɛla kpe ka bɛ kanna nti wuhiri bɛ yurilim bee n-nyari taba, mali suhupiɛlli lahibali. Ti ni yuli mɔɣu ŋɔ ni ti yɔɣuni kam, ti ni kpaŋ timaŋa n-yuli. Ti mi yuli ka bɛ shiri beni, Naawuni gaafara, a nyɛla ŋun yɛn deei lahibali maa. Din ku beni ka n yɛn zaŋ pahi maa mi, ti ni tuma ŋɔ maa, ti ni yuli m-bala, ti ni pun dila yu biɛɣu ka beni maa, ti bi tumdi li samli. To di mi yuya ka di mi niŋ, di niŋ ka tari ka ti mini a tum yuudi. To di zuɣu a ʒiya, alikauli shɛli din guui maa, kpaŋmaŋ maa ti yi ku n-zaŋ lahibali maa na ti zaŋ ti a, ka a zaŋ pahi ka ti yɛli. Ŋɔri ŋɔri n kari puuni maa ku mi maa laɣiri ŋɔ a bɛ bin kɔɔli ma maa. A ʒiya din chɛ ka n yɛri maa biɛɣu ti sa je ni ti mini a bili zali ka saɣim ku ma. Binshɛɣu kani shɛli shɛli bɛn bɛni. Din ku bɛni ka n zaŋ. Shɛli bɛn bɛni yi. Inshallah ni dee yɛli lala a gba suhu ni paligi tooi din ku bɛni. Chɛ ka a ʒiya baŋ bee ba niŋ bɛ ku lan bol o a ʒiya. Lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li ŋuna. Kpaŋmiya yimaŋ pam. Kpaŋmiya yimaŋ pam. Yi nyɛla bidibbil maa ka bipuɣimbil maa Naawuni zuɣu yin chɛliya ka bɛ zaa chaŋ. Ɛɛh! Timiya suɣilo, kpaŋmiya yimaŋ pam. Yi liɣiri maa ŋuna ai, di ka problem. M mi maŋmaŋ mi maa ai. Tɔŋ kuli ka liɣiri ti ya, man kpuɣi n loori maa kɔhi ti ya. Man dee suhuyubu maa din lee yi niŋ, ɛɛh! Yi ka problem. N yɛn ti yon ya mi, n yon ya pani. Ŋun Naawuni, zahimbu ka n ti leei zahim shɛm ŋɔ, binnamda zaa Duuma. Wɛi, zahim shɛli ni zahim ŋɔ Naawuni di chɛ ka di nyɛ yɛlimaŋli. Wɛi, ai Razak, hmm, yɛla ni a yi m bia ŋɔ yɛla ni ka a zaɣisi ka doli binnamda zaa Duuma. Zahim shɛli ni zahim ŋɔ din nimbiɛri ni nyɛ shɛli yaa nima la Naawuni ŋmaligim li ka chɛ m bia ŋɔ. Naawuni chɛ ka di nyɛ aliheri zaŋ ti o.